संसार जिसुनो नलबा ओ संसार सानि साइबो कुचुन बेलायनो फान्दा ननलो सावैया खुलुं तंगाय सानि साइबो कुचुन बेलायनो फान्दा ननलो सावैया खुलुं तंगाय ओ लबजानाय कायतो संसार जिसुनो नलबा ओ संसार 니니리마 커라 카운랑 파요 니니히마 야비리 다함랑 푸고 보기 탕만야 니니 함장만어 샹이 크로스노 발레 힘의 떠나 푼거 힘동나의 니니 로기요 끝한 동사고 승사로 각상의 떠나야 니니 콜라탈바 니니 콜라탈바 도만 떠나이 너로 오 संसार जिसुनो नलबा ओ संसार 탈승어를 가는 물분수 가사가워 떠나니 날씨 떠나이 너로 끝한 동사고 승사로 가동의 떠나야 랑만이 못도 랑만이 못도 또만 떠나이 너로 오 संसार जिसुनो
Surai Jisu nâng hai kere Nini hamzak manau subaya Surai Jisu nâng hai kere Nini hamzak manau subaya Nini mu lobjak Sansaro sukhawo subra Ninimu lobsakto o sansaro sukhawo subra O subrai Jisu nâng hai kere Nini hamzak manau subaya Hamzak ma punuka Saro oto yang faye borono hamzak ma punuka Lemaya kenang subrai Saro nini khairo mar phakya Kevo phano kere Jisu nâng khai langar Soi doni samuro Kevo phano kere Jisu nâng khai langar Biskango kasai thangka sukhawo Sagroni biskango kasai thangka sukhawo Ang phai pinai hanai chawai kelangka O Surai Jisu nâng hai kere Nini hamzak manau subaya Surai Jisu nâng hai kere Nini hamzak manau subaya Nini hamzak manau subaya Nini hamzak manau subaya
Chini bukhawa tamo tong Saideman Jolima Naislema Naiman Yangma Khamrema Bukharna Musuma Bunino Sakni Klainana Musuma Akoro Abotirokno Kibiya Sak Jesuk Pano Suridi Sandi Kabui Hopung Sapung Sandi Mangla Sengsarni magpainay ka wansogui noro nai jasidi o takura bukura pai baby khaki pilbi Tuipang Hamyarok Deramong Tubuo Tuipang Kaham Kheba Sasamung Tubuo Tuipang Hamyarok Zengzal Birman Sotonoi Tubuo Tuipang Kaham Rokheba Khaksangmung Tongthokmung Dophawo Tubuo Pandani pelawo olang mani khorang pandano nai tonai jotto khapani takhokte bukhuk sona ang hain hai hamsak ma te ichi bairo witini pandawo lam sok japio belai ke hambai angna rokno o pandano nai tongmai mani bagui te kaitoni kok thai rokno khana ragui srang ragui tongmai mani bagui belai ke hambai o pandani bisingtui te tini bosang kaitoni kok thai rokno khana rag lainai srang rag lainai tini keseng samai kasamni no Zakaria Bishop Ramsey tang thamni smi tang ba jorana tui khana lainai salainai srang lainai kaitor bini boro rokno tuidulna bagui tuiphang song songui rubo tumung a tuiphang rok kahamkhe tuidulya hangkhe kaitor a tuiphang rokno majra ma bero eba majra bernai tuiphang rokse kahamkhe naikini khlaya phano Kaitorle bini busharokno kaham kheno nayui maragui tuidului tuisapui tongo tei tongnai Kristoni bising tui simise sung soi tuiphang kaham soi phan manlayo Kaitor chini bukhago tongkhangkhe jung jesuk jungjal birman kotor phai tongibo abono kalai kheno laiui thanglai mano chung tamni hinba Chini tuiphang kaham Kristo chung bai tongo chung kaitor no se nango chini langmawo o kok thairok no chung tabo kaham khe khana lainai srang lainai tamo khera samang tangsa sakang phaidi khanai na laigrana Mana
sisa basidi lara crossa ka thai ta le yo kha sum sang na sana ni bag jisu ni kharang na tadi crossa ka thai ta le yo kha sum sang na sana ni bag jisu ni kharang na tadi kunara wansu ginai di jisu hamjata mana salva Ami tontonai kaphani kicingno ang tinini olangmani khorang pandawo matanai sa subra Jisu Kristo ni mangkatharbai kaphang ya pari lamsok japio kicing tinini pandawo keceng khanalayo te sranglayo na Zakaria bichap remchini tangthani simi tangba jorana teiwi khanai tontonai kaphani kicing jeng poila sika Zakaria bichap remchini tangthawa toma sijak tong jeng khok tangi nyalai grasiona oro jeng sijak tongo mera murknai rokno ang belai joli khate ang pun rokno yagol sunai tamni hinba sengra rokni subrai bai thangni mera bodol juda bosongno murgui tongkha tei bono bai thangni chobani korai kaham hai khlainai nei oro jeng sijakno kicing oroni mera murknai rok ongkha diari phatra rokse Israel rokni bisingo o diari phatra rok shaitanni phaiching thangbaikha tei diari phatra rok ongkha shaitanni bagui samang tangnai rokno shaitanni kok sanai rokno khnai tongnai khapani kicing muitana rokdi tabokni molobo tabok o mothani molobo diari phatra kwbangma basajak diari phatra kwbangma ongkhorjak motha brum o diari phatra kwbangma hasoi roijak nang sini wani tugui mano tamni hinba kaitani kokthaino kaham ke saimani hingke a diari phatra rokno sinani belai kutukse khnai tongnai khapani kicing kaitani kokthai kaham khe saimandi hakena a diari phatra rokni phrangmango klaiglak klaiphano nang yogui mannai saya phrangui borokno lama kororoi tongbaikha tabo kwangma motho abo hai jeng nogoi tongo kaitor Israel dophani teidul nairok nono pun hnei oro sao a Israel dophani teidul nairok borokno kaitorni kokthai rokno se sawi phrangui tongna tongmani borokno ta kaitorni kokthai o se kaitorni khaksangmung mani mano a khaksangmung no borok a Israel dophani teidul nairok Israel dophano ronai tongmani khaksangmung kaitorni kokthai no tamokhe borok rolai manya rolaiya borokni bwkhaobo khaksangmung mannai tomongno borok kaitorni kokthai no kahamke saimanma tongkha hingkhe buino buroi mannai khaksangmung baithani khaobo khaksangmung mani tongkhamung hai ongyai borok diari phatra rok se onglai sio khnai tongnai khapani kicing chung thangnai pandao kahamke salaikha sranglaikha diari phatra abo shaitanni diari shaitanni bangui kok sanai se Israel dophani teidul nairok kaitorni kokthaino kahamke saiman laiya tei khao khaksangmung kwrui tei ulokhe shaitanni diari se onglai sio shaitanni kok sanai se onglai sio borokni phrangmungo kalaiwi no kwbangma Israel sarok lama korobaikha tei abo haikhe kaitorni bus borokni sakao sokphaina nango bwrokno borok tatal khaksangmung rolaio sanatangkhe borokno kaitor bai se swkago hakchalma khlaio khnai tongnai khapani kicing tabokni molo diari phatra kwbangma ongkhorjak motha brum brumo hasojak wngui tongkha nini sinijak phano wngui mano hai phano nung
boni prengmung no kaham ke khnawi naidi tei sekai naidi Bible bai gode gothok ya tomung no nung Bible lo swijak sajak tongma haikin nuk ya hingke wansogui sinasti abo diari phatra soitani samang tangnai sengi tongkha nei nini kamini nini chaiti pha ngai mano bo soitani samang tangnai sengi tongkha khnai tongani khapani kiching diari phatra kubun hari phaiklak nini kamini nini motha bisingni se basanai kaitor sao bo a Israel ni teidul nairokno jolikha nei khnai tongani khapani kiching Israel dophano lama koronai Israel dophani a teidul nairokno a saya phrangnai diari phatra rokno aboni bagui borokno bo jolikha nei sao kaitor khnai tongani khapani kiching moitanaruk di nini mothao saya phrangnai lama koronai Bible bai gothok ya khe phrangnai kok sanai borokno kaitor joli jagui yagul sunai naidi kaitor borokno phan ragrei romani borokni ari rokno kaso sogui manani bagi se khnai tongani khapani kiching kaitor nonobo anobo phan ragroi rewo phola katharni phan rei rewo cheng abuti rokno ham ya rokno tadal phrangnai rokno kasoi manna bagui borokni phranmung sayano saimanna bagui khnai tongani khapani kiching subra Jisu Kristo bai kwrwngai tongdi teboni kok thaino nini bwkhao chuwi tongdi nang lama koroglak nono kebo lama kororogui manglak aboni ulokhe bo masia phaidani no nahorkha tei ang poito khlaio bo abono srai khe ulni botango sanai nei subah male Zakaria bijab rem chini tangbrio chung sijak nugo boni aronina noksuni holongthai boni aronina khili boni aronina chobani dhono tei boni aronina beba teiphang basa bonai nei oro chung sijak nugo subani aroni male ulo phainai ni aroni boni aronina noksuni holongthai phainai dewal kutha babai nanai ni busuo a holongthai tongo Kristose noksuni holongthai hanjago noksuni palata ganang rokheba holongthai bai khaio jengkheba buphang krak no ruo noksuo ababai nokno krakhe ragroi nareklayo chung Kristose noksuni holongthai hanjago noksuni pala hanjago pala krak tamni bagui hamale Juda nibu dewal tongo tei hoda kaichi nibu dewal tongo kutha tongo Juda bai hoda kaichi no kwrung rophinai thansa khlai rophinai wngkha Kristose aboni bagui bo noksuni pala hanjago bera bainei no a palao khakhese pala ni rakma bai bera rok kagyango khnai tongani khapani kiching pala kri khe nung bera dudi nok a bera dungjak tonglak te a nok se tonglak pala krak hingkese nok bo krak khe tongnai a nok suni pala abono Kristoni mari khoroksa bai te khoroksa dopha kaisa bai tei kaisa dopha no kwrung ronai jengbo aboni slai teibu kok mung tongkho a noksuni holongthaini eba noksuni palani kok mung tongkho kok bising tongkho abo chungno naithokma kaya rwi phunnugo aijia diari abono tv samano naidi aijia bichap remni chisarni tangchi dogo aboni bagi sobrai kaitar o kok sao naidi ang
Zion-ni yaphang rakronani bagi kaisa holongthai kaikha abo chekaiwi paijak holongthai morokmani noksu busuni holong belai krakhe kaijak poito khlainai borokbo kha helengsa unglak nichungaro sijak nogo Peter bubuni Peter bisap kang sani rem naini tangdaw ko sawo Kristo no noksuni holongthai nei tam hinba elembago hai nei sawo ang samung nangnai holongthai thaisano chongkha awno ang tabuk Zion o nokbusuni bagui berao bono poito khlainai borokbo lasina nangsuklak nichung aro swijak nogo khnai tongjanai khapani giching noksuni pala abo se nokno nargo bera rokno nargo krak khlai khnai tongjanai khapani giching subra Jisu Kristo no chini pala te bo no nono ano krak khe bobai krang rawi tongrama bai motha krak ngui tongo tei chung tabuk jora pholao basai tongui manlayo khnai tongjanai khapani giching o mol hamyama jorao chung shaitan bai krang thai kri shaitan bai kobol jak thai kri hainge kaitoni kok thai bai phia Kristo bai se belai khe gana khe tongna nangnai subra Jisu Kristo ni kok thai no bukhao chui tongnai nangnai subra Jisu Kristo bai tongmani abono a berarok palao khaja khe tongmani pala yaphang kuthuk ngruk pala krak ngruk subra Jisu Kristo chini pala bo kuthuk kheno kaijak tei bo krakma bo bai tongnai borok bo shaitan bono kebo phano mungsa khlai manglak oro Zakaria diari phatra rokni kok shaitan ni kok samaloge logene bo sini rawi ro noksuni holongthaina khnai tongjanai khapani kiching diari phatra rok nono ano lama koro ronani saktharnai tamake chung noksuni pala subra Jisu Kristo bai kwrangma tongkhang khe diari phatra rok chungno mungsa khlai manglak lama koro rawi manglak chungtuma khlai thai homale Kristo ni aro phirokna nangnai Kristo bai kwrwngwi tongna nangnai Kristo se noksuni holongthai tei pala ba chung bobai kwrwngwi tongkhe kebo mungsa khlai manya bo se yaphang je yaphango chung lenglawi mano khnai tongjanai khapani kiching subra Jisu Kristo se lengladi Peter bisap kangsani rem naini tangsni bai tangcharo abono tui sama tongo Peter norok poito khlainai rokni bagui o holongthai wngkha belai samung nangnai poito khlairokni bagui khe nok tangnai rok samung nangya hwnwi khibiwi romani holongthai abono wngphaikha nokbusuni holongthai elembago hai nisao o holongthai borokno usta khuronai abo borokno khikhlai ronai akokno poito khlaiyani bagui borok usta khukha kaitor borokno ahaina khlaina musungjago nichungro sijak nogo jefru borok khoroksa kubuino noro afru kaitor borokno rohoro aboni bagino borok tatalno poito khlairona tuikhe kaitor borokno belai khe pokruo Thessaloniki bisap kangnaini remnaini tangsi sao chung okokno nugo subra Jisu Kristo sakno holong hwnwi saphruwanama singsa kok sakha mathai simani kothoma gaham remnai chisani tangbri chibrio a holongthaio klainai borokbo phindrik phandrak wngnai phia a holongthai khoroksa sukni sako klaikhe a borok kepeknai nichungaro nugo tabo kokhe haise nung phano a holongthaio klaiwi mano hayakhe abo phano
nini saka o kalai phai mano nang sobra Jisu Kristo no poito khlai yasagi mano kiching nang sum sokja nei sak na wan soi boni thani kalai phai mano nang bono poito khlai sokui mana boni thani nang lengla phai mana nang bono nor khele bo holong thai hai angai nini saka o kalai phainai khnai tongane khapani kiching nang boni thani kalai mani abong kha nang sum sokgo sewi mani bakha kalai angai nang boni thani thang mani te bo nini saka o kalai phai mani abong kha boni bus eba boni yagul sumang hake nang kukrui mathangnai abo bon nana bus thumnai homani kokse khanai tongane khapani kiching sobra Jisu Kristo ngka holong thai noksuni holong thai noksuni pala khanai tongane khapani kiching boni thani kalai nai borok bo bakha kalai ngnai te ha krak tongmani ha kepek ngnai te kaitor naithok ke snamui manphinai abo tui borokno abo tui bakha kepek borokno khanai tongane khapani kiching tomungno krak ngni tongkha borok khoroksa te a pala busuni pala eba busuni holong thai phai kalai phai kha khele kepek soknai khanai tongane khapani kiching bakha kifildi hake kaitor nono yasak soknai nang bakha kifili hangke bo phai kalai phainai hake nang ma kepek nai khanai tongane khapani kiching nini sum sokno boni thani gosedi sum soklai bakharak saita tongdi bo kalai phai khe belai krima singsangana Daniel omono kok khursao boni kok diari bichap rem niwo bo phunukjak kha nukmung aro bo nukha hayung naikolnai buini borok paithago yakbai swkakjakyaina kagui phainai holong thai bai nangphaijak kha hake kepegui mathang kha abo Daniel nugo boni nokmungo o holong thai abo subrai Jisu Kristo ni marise bo hayung no kokhrurowi rophainai kaiton no kebengnai bebak tui phangrok bebak borok no bo kepek rophainai bo busthum phainai bo abo tui holong thai se khnai tongane khapani kiching chini subrai Jisu Kristo karak khe naraknai holong thai kasawaroi naraknai holong thai nangbai angbai no karangrawi tongnai holong thai te subrai Jisu Kristo wngkha borok hamyarok no kepek ronai holong thai kho aboni bagui khanai tongane khapani kiching belai khi kiridi subrai Jisu Kristo no bom belai maya ganang phia khesrama bo joli jago yakai riya tabo Zakaria bono nok busuni holong thai hanei simi haniyai khili hanei bu hano khili abo khutha bu klayo rini nok tangnai rok nok no ragrana bagui hawo khutha kaiwi aro dukhui bai sotonui khawi rlayo khanawi tongane khapani kiching nini nukhung no krak khe naraknani hinkhe a subrai Jisu Kristo nango tamni hinba bongkha rini nokni khili khanai tongane khapani kiching khili no jeng teibo samungo phananglayo kaham kaham manui khasi lainani bagui nokni dewalo khili toklayo te aro kaham kaham khasi layo buma bufa takhu bukhurokni kayarok khasi layo nanatia hamjakma manirokno khasi layo khanawi tongane khapani kiching subrai Jisu Kristo wngkha khili nei Zakaria sao kiching subrai Jisu Kristo wono jeng asukni kaham kaham no khasi laithai khili no borok tei podre podkheno samungo phanangbayo bwri khe borok naithokjakma hamjakma manirokno ababai khasi laibaibo chwlarok khebo borokni morok morokni manui
rokno abai khasi laibayo apa kaitor buboni sung sasano Kristo se khasiwo awani bagi kilenka Kristo ni mari khaidone kabani kiching o subra Jisu Kristo se nono nargo rakri a subra Jisu Kristo se ni nukhungno rakro winargo nono bai ano kereng rubo Kristo takhuk bai te kroksa Kristo takhuk no kereng nai Kristo no khaidone kabani kiching o Jisu Kristo no poito khlaidi nang poito khlai kan ke bo nono snamoi nai thoklai snam phi manai tomo nang bono poito khlai ya nini bkharak sari tongkang ke bonin thani klai phainai haken ma ke pek nai khnai to ne kabani kichi nang Jisu bai tongdi chungtini asik no khnalai gasnai buskani panna malai shona afro chung tebo ama hai kaiten kokthai kam slai srungmani te boni hamaya charlai nai kaitona mai tonast hambai Kapani kiching belai ke hambai o pandano khalagui nai tomani bagai te panna paya sak jora kaitoni kok thairokno srungrugui tomani bagai hambai chung panda paimani ba khagono phailaikha haifano tai kisisa muitorok khlailaiwi tini khnalai marokno srunglai marokno muitok khlaiwi pandano mosok laisnai chung tini ni pandani bising tui saiman laikha tui phang hamyarok borokni thaniwo kaisa nukhungni thaniwo kaisa kamiwo dophawo deramung simi se tubui ruphayo kaitor abo tui derarnai tui phangrokno ahaino yakar ruglak tinini pandani bising tui chung srungmung manlayo tui phang derarui tongphrubo kaitor bini busarokno yakarui riya khibiwi riya kaitor chukya kobai khibijak bororokno phanrui bini samungo thepawi tongo bororokni naikol mungno chung kotor khlai nuglai thai krei kaitorni naikol mungno se chung jottoni slai kotor khe nuglai thai nei chung tini khnalai kha phari o kok thairokni bagi chung kaitorna hambai lainai tei suriwi pandana mathagombo khak thanglai suana surinai afa kaitorna no belai khe hambai nini kok thairokni bagi जों साबनो कतरकु खे नुकथाय इनखे ननो आफा काइतर जों खे जिनि साकनि फाननो तरजाक लाइकुगो जिनि साकनि रांरि रखनो तरजाक लाइकुगो ननो खे जों तरजाक लाइया अंगलायो आबनो नों तिनि सावि तंगो नरक आनसे तरजाक कुगदि आंसे नरकनो मोथांनाय दैखकनाय Podrepod hamia saya birmani kateri tongnai opana nai tonai jotoni ni busarno saimannani chubadi nungse bebakno kom thingui tongo tei nonono langmao nangsugo nei saimannani chubadi afa te afa kaitor nini thani suribo pana nai tonai jotoni ni busarokno nini hamari bai nang khobui tongdi surima jisune waisana amen belai ke hambai khapani takute bukuk songjot tono opandano nai tomani bagai tei kaitorni kok thairokno khnarugui srungrugui tomani bagai belai ke hambai jong panda par laisnai buskani panda haina hai malai laifinai kaitor nononi ni nogot jottono hamari bai khobbui tonasithung hambai haidi thangnai panda sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha si imang nainai rok khapangni kiching phaidi tinini sungmari wa hablaiwano tinini sungmari ke sakaria remchini tangthamo kaitor saborokno joleja a bugra hamia rokno b muruknai rokno c diari phatra rokno d tiphang hamia rokno khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono jungno a b c d bomo ongnai sahor baijadi chini number whatsapp iba sms khlaiye 8414859961 sahor prunorokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi
hake nung bo keplai engai manwana. Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpayo. Hamsa mengpainai simia ayo kolok bo nanai. nâng lệ maya gana nâng lệ khai đâu mà đâu nâng lệ ham ra mà thế để mà gana nâng lệ mơ thang này pha sân nó thiêu này pha làm ăn ta là đơn ai pha nâng lệ maya gana nâng lệ khai đâu mà đâu nâng lệ ham giấc mà thế để mà gana nâng lệ mất thang này pha sân nó thiêu này pha làm ăn ta là đơn ai pha làm ăn ta là đơn ai pha no no si mi ale kawo
sazla polata nang si mi lobja na sugo nang no haya pangtai busu nang no tal seng na yo nang le pasazla polata nang si mi lobja na sugo nang no haya pangtai busu nang no tak seng na yo nang le lama ka ham sang no pogo nang le lama ka sang no pogo kethe na la ro apa no si mi ang le kao suri ta na apa no si mi ang le kao suri ta na ani la na tong sa no no si mi se suri we lo ma tong na ani la na tong sa no no si mi se suri we lo ma tong na Tripurina
kapang serangga sobrai no sorry day in kau kaksang mamana Ketang tang sani nengkai dano ya jagdi neng hamari koplong mana neng kapang serangga sobrai no sorry day in kau kaksang mamana Ketang tang sani nengkai dano ya jagdi neng hamari koplong mana Bose apa, bose bojo, bose bogra, bose mutanga. Bose yapang, bose bojo, bose bogra, bose mthangna. Nin mai ke plong pano. Neng leka kereng pano Khak chang ma nung liman gla nung bono ya chak ya khele neng kapang serangga sobrai no sorry day nin kau kaksang mamana Ketang tang sani nengkai dano ya jagdi neng hamari koplong mana Bose nakarnai, bose sobanai, bose bamsanai, bose hamjagna. Bose nakarnai, bose chubanai, bose bamshanai, bose hamjagna. Nin sagma kahampano. Jalma jalsa koplong pano Neng bono surya ke Hei playa lang mano mangla Neng kapang serangga sobrai no sorry day in kau kaksang mamana Ketang tang sani nengkai dano ya jagdi neng hamari koplong mana neng kapang serangga sobrai no sorry day in kau kaksang mamana Ketang tang sani nengkai dano ya jagdi neng hamari koplong mana in kau kaksang mamana hamari koplong mana playa lang mana mana